Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum lang pon-ik longji lake RDM Studios official ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klang pon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonang. I can fly. RDM Studios official ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Plipli Kangjar. Plipli kangjar alon lanang bolon, alir kangjang ason niseng kemon. Labangso lunjir kelun alunsepo amen lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei lapen ke ase kejuminei alunsepo, lunsepo Chingbai Tisso. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi ilitum thek pon-ik longji lake Karbi Anglong pen YouTube apirthe along nongnam chethangklong a YouTuber mate Tissopi Entertain abangphi lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphi Hunali Tissopi. Lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen ke Karbi Anglong pen YouTube apirthe along nongnam chethangklong Karbi Entertainer along cheparjandun abangphu Semlong Rongphar. Labangso lunjir lyrics ketok abangphu lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong mate Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Longbir Terang lapen ke tune kepi abangphu lake lunsepo Chingbai Tisso. Labangso lun kanarjan langmevekji lapen ke ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan RDM Studios official YouTube channel along lang pon-ik longji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humri pon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kelang pon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom.